An sinnach is an cut. Láháin bhí an sinnach is an cut ag córá. Thosaigh an sinnach ag muomh is ag déanamh gasce. Tá go leor bailí agamsa a deir sé le héalú ón bhíoch. Muise dí dá réiteach a deir a cut. Níl agamsa ach éon bhealach go bháin le héalú. Lean an sinnach a raibh ag bladaráil ag muomh agus ag déanamh gasce. Bhí sé ag déanamh an méid sin cainte nóir chúla sé na madraí ag teacht. Chuaigh an cut ag drapadólacht suas ar chrán. Ba é sin an tain chlas a bhrondí orthaí. Mar a dúirt mé, bhí an oiread cothaigh ar an sinnach ag muomh as a chuid chlas nóir chúla sé na madraí ag teacht. Mariú é tar éis a rá de chlasa aige.